هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kaula panjenengan mangkin bisa panggiake boleh lebet pengajian rutin Sabtu akhir. Moga tetap istiqomah. Bi Allah beri kekuatan kemampuan untuk mengatasi rintangan-rintangan, hambatan-hambatan saya aganggu konsentrasi ibadah kaula panjenengan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Gereng maos hadis sekaping 38 Al-hadisus saminu wassalasun. Tining hadis sekaping 38 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Panika ceritaake dari Abi Hurairah. Qala adabu Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala qala. Berarti nikah hadis qudsinya mana? Hadis suci debuna Allah sepada Pak Rasulullah di luar Al-Qur'an. Allah debu man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Pasera saos ada amosoe ala ben paseraman li ikan di kaulah waliyan de wali. Siapa orang ngal bengal kawali kaulah waliullah, orang wali orang seikani seri Allah. Bi Allah pada nikah pasir saos senentang si amosai de walina Allah faqad adantuhu mangka kaula ngomomaki huda aman bil harbi untuk perang. Itu nikah Allah debu pada Pak Bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa bayi sebengal katang wali bingko itang tangin perang. Menjangeng Madura walina Allah neka abalatin. Walina Allah menesake selok terima al. Sapa walina Allah deki terangaki budi neka. Bingko itang tang perang. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftarabtuhu. Tak ibadah tak nyemak ilayya maring kaula abdi pasirah hamba kaula bi syai'in kalaban amalan sesuatu atau belebet amalan ibadah sesuatu sepaling icintai ka kaulah
tanimfeng semardua ki kaulah dekma. Artena ada ibadah kangkui semak ke Allah sepaling bi Allah ikan isren ikan leburi kecintai kecuali ibadah fardoh. Orang bila istiqomah pada fardoh ni kaman rukun Islam berdasar apa? Berdasar rukun Islam berdasar mak secik pentingnya ni kasih benar ini kah? Mon pasah sampean pun bulan pun tahun sekalian. Sekat setahun sekalian sekat Petra. Haji belum tantoh. Tapi benar nah nyabah tenaga saya beri Allah je sokorah solat 5 bab toh. Kinto istiqomah berjemaah aman bisa make binina. Keng saya anjuraki tempat adan. Mun nekai kelakoh orang oleh ridho Allah, tahu? Mun lai ridho Allah paki matena kadang gila almarhum neka ampun nyaman pada bireng apuka. Odi ruwet bi Allah semeruwet neka Allah. Kadang-kadang ada margen ruwet. Mangken ngantok lapar basah sengkah tapi dikit jeng ilmu kafur. Alhamdulillah atau mokapi ini kemudian dari Allah makin neraka kalau ngelok maka cang Rasulullah orang seistiqomah asolat 5 waktu jia pada biar yang mandi 5 kali sehari semalam lo kira beda keteng ini pertama wala yazalu abdi yataqarrabu ilaiha bin nawafil wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Terus hamba seala ko fardu gele salat istiqomah ki itambahin sunat tok. Sunat itambah lagi tok, sunat tambah lagi tok. Mun deui aja benih ridho meningkat. Tetapi sunat ikhlaku benih ridho Allah meningkat cinta na Allah ni kewali benih sia bengkang wala yazalu terus-terusan abdi pasir hamba kaula yataqarrabu panikenyem ma ibadah ilayya maring kaula bin nawafil kalaban amalan sunnah bisa puasa sunat, bisa solat sunat, secang gula sehari semalam, biar Allah janji bangunan surga. Siapa orang istiqomah, asolat sunat laina fardona 12 rakaat. Qabla duhur ngalak 2 wei. Qabla duhur 2. Mare duhur 2. Qabla asar 2. Mare maghrib 2. Mare isya 2. Mare sebelum sepuh 2. 12 man shalla sintai asr tarok anan tatawuan waira faridatin fil yaumi wal lailah banallahu lahu baitan fil jannah nang riwayat budiya lahul baitun fil jannah bi Allah ibangunin swarga nika tante nika dak rumah menda iya memang deferok hatta uhibbahu sing kecinta kaulah huda abdi bila sunat itambah akidah fardoh meningkat cinta. Jadi tanda orang mon dari dohira bila istiqomah solat fardona banyak solat sunat ni kewali mongko al wali ni ka bisa wali ipakaton itunya bisa ipakaton nang akhirat wada Weskornenya mana Weskorne ini kalau tanya apa kibi Rasulullah orang Yaman tapi berita lah depak ke Rasulullah orang Yaman lo tersatu mabik Nabi tetapi benih sahabat melok bisa atau mau dak remah polana ngarabu direng tua na buta la tua gondong yempen itu erito
Nika orang walina Allah sampai terkenal ke langit. Bi Allah beritaake. Mun beda orang hanya mak wes korni atau mau sampean minta doa nika terima doanya. Ada orang tahu nika. Kati walina Allah mun nepa tahu bila ilang kain kening belet. Jadi bi Allah tak tahu kadang-kadang orang si tai reken. Tapi ciri nika salat sunnah fardona istiqomah ki tambah sunnat, puasa sunnat, salat sunnat. Sampai engkau cinta ke dia. Lah nika. Dia mah fajr. Pembelaan Allah bila orang nika cintai Allah. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Nika saking Madura akhirnya engkau sititi kopeng aja. Engkau sititi tanah kan. Luar biasa. Nih, bilang kau cinta huda abdi kuntuh maka teti kaulah sam'ahu paneka pamerang abdi. Semerang abdi bihi kalaban ladi. Teti paningala abdi. Seningala abdi bihi kalaban basar. Teti tanang abdi. Yapti subiha senakku abdi biha kalaban lati. Warijlahu lati yamsi biha. Engkau dawuna Allah le. Engkau teti sokon aja si ajeun je. Artinya apa? Gerak-gering aktivitas benarena bi Allah diarahkan ke arah seiridai Allah. Kula sering ngucap kisah nikah. Mun hidayah Allah, Quran ni hidayah. Mun hidayah, Quran hadis ni ke hidayahnya mana? Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ni ka ampun hidayah. Tapi beda hidayah Allah seeceran. Arti eceran? Hidayah Allah seeceran disebut taufik. Lakin ta orang walin Allah ibri taufik. Sampian oning cek pasal sunat pasal Daud paling bagus pasah debuna Rasulullah tahu. Tapi sampean lo malako ada taufik. Sampean tahu cek Quran ni kaman sahorob tole sepolo alif lam mim tolopolo olehna tahu cek raja sampean lo ning ngaji taufik lo masuk. Sampean tahu mana jalan ke masjid depan gedung tahu lihat solat tahu lihat tuju apa jengker tahu sampean beda ilmu na lo solat oleh kenceran taufik ada walina Allah bi Allah taufik norok tok artinya bila engkau kadung cinta dek jia engkau teti kopeng engkau teti matana, engkau teti tanah, saya nekuk je, lo karena nekuk kasih haram je, jalan kasih hak, seiridai Allah. Senaik nikah, kan banyak orang ni kan, lah pancenengan saja sebisa aja ngaji ni kan, bagian dari etarik Allah ni. Buat apa banyak orang silok dum ngidi ngaji, alasan tu. Lalu ngaji padahal ilmu mereka ilmu tepat mangkene kan. Ilmu dari Allah benih dari manusia ni kan. Saya boleh dari Allah. La walina Allah bila fardah ikala ko tambah sunnat maka kok siaja ge ko pengamatan seakan-akan senika. Aji siapa orang kalangka aja tang moso. Banyak kening belet. Walain sa'alani la'utiyannahu mun minta abdi ni dak kaula la'utiyan yakti aparenga ongku kaula huda abdi minta apa beri walain ista'adani la'uidannahu ni ka cunci asompa ni ka mun aja minta raksa pasir abdi ni dak kaula la'uidannahu nang riwayat lain walau ba'dahin bila baik mesti bingko, mon minta tolong kan kok minta raksa mesti bingko ijaga dia. Bila baik, maka lo kontan. Allahumma sholli ala Muhammad.
Tadi tengate de orang sebiasa ngaji maca Quran, orang hafal Quran. Ni kata ngate takok tepak walina Allah. Mani dan badanaki. Eka. Sampian tibi tore usaha sunnat. Takok taufik lo datang dia Allah ki puru. Tahu mau ke masjid dia bi Nabi cok toju gelu asolat 2 rakaat tahiyatul mas. Oning sampean kan? Yang lo asolat. Lalu agar malaikat ku ganggu beri kenceren pada bi nikah. Mon ke masjid laki bini cok toju gelu solat 2 rakaat. Tahu? Orang deje sing ampo nyabung tahu cek haram keng error lo tako ka Allah gula-gula acara tanya langker manusia neka perjuangake nang odik ne kenapa seongkuna sampean kalau kadojo se berjuang mati-matian umure patada tenaga patada dunya patada apa abangone dunya pas mate peke kafi eko puren ngatela kafi hasil apa hede saya perjuangan ki apa cek ngereding Allah ikan te orang lain dia ding hede ibeden nah ibede sedeki bisa apukai ko puren alhamdulillah sengantok sepaya selapar elang kapi ikan te setia nang kinto lakar kan nang apa ya mangkin ika tapi orang selo ngaji apa benar saya pikir dia to aku biar Roma aku biar pager dia to dogengan pah mate elang kapi adonte deki nang kiamat karek yang neremat to kecuali sandi telok gila deh ke sedekah jariyah ilmu semanfaat ke orang lain anak sesoleh ari lo andi buat apa sia-sia naik beri kesempatan dari Allah semolang beda panduan beda dari Allah alasan wei ya pikir apa saya pikir oleh apa nih itunya nih kan ada Roma saya para aju paker tetanggen saya lapar lo sedekah masjid lo belum dadi lo demi sedekah kinto semen sampean tedungi kuburan setiap tempat dia orang ifajar sampean arian leku reng fajang boleh fajar boleh le mon lo andi setelok ki fur sedekatun jariyah apa saya arfe sebini alake boleh selake abini boleh lalu kira enggak kesampian nih kele 7 harinya lah nih soro sapa 7 hari re soro sapa bodoh setebu senika lakar leras akholan neka nabi lo ngakholen perintah dia Allah tade tapi sampean napa tega andi ring tua lo ngak kengek cek ring Roma saya gente sampian tanah kalak sampian masa setahun dah kalau ngakholeh sampian enggak cek funder kan mosok ring tu na sampai ni funder pada bi koceng dan ni ke orang lo noro ahlu sunnah wal jamaah hanya mana ahlu sunnah wal jamaah siapa nabi mun lakar ni sareng tu na sampian coba sebagian sape sering tua nangare sedekah aki sabar sedekah jariyah ki odi reng tua bedi lamate mon lamate ding sampian peke kisah inti kolul milki milai orang se odi se mati lo melo malah kisah cok saking odi nangis arapang kok mikirem bi apoi sebab amalan riyah benih amalan syariat ikubai nyari kenceran ke Allah dari dim aja
Di luar ibadah silahkan. Luar ibadah ini ke ibadah nyara genceran ke Allah. Norok asapa melorok Nabi. Coba lah pikir. Ada ibadah ke Allah, saya lakar bi Allah kasokan ni tetap pagi kecuali norok Nabi. Di luar ibadah sampean seumpama aku baik kapal terbang, cak tanya ke Nabi lo tahu. Pelakan Habibi, aku Roma, pelakan orang kinto setiti tokang nih. Tapi urusan agama dari Allah ada boleh. Tapi kalau akholan bila niat nyari kencaran berarti bila ibadah saya taruh mon Nabi mendem potranah lo itahlilin petongare apa mendem goceng menghina nih. Anapa mi bisa seneka orang Madura nih kan? Anapa mi andi pandangan dia apa? Kula cerita asa kecil ki, lagi lo cerita ki. Allahumma shalli ala Muhammad. Arapa mi sampai dia pemaham kedinga ki. Seneka agama kau lepan jenengan mulai lambe neka okora takran kampungan. Takran ngangkui pereng, ngangkui fetok, ngangkui umplung, ngangkui apa? Putol. Ini ketakra sampean. Pokok bi orang lakuna. Cok maca Quran. Aja kutunya si ilmu. Cok baca langsung bahaya. Cukup maca kitab ulama. Bener? Akibat orang maca kitab ulama atau mong kitab ulama teritan jimat bedeke tape parempun bedeke tape melepas sholat dan bedet macam-macam akhirnya norok deh ke mana menoreng ngawem lo bisa maca Quran hadis maka taklid ke kiai nabi cukup kiai aja dari kiai aja mutawatir jasana tersambung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bener? Bersedak nikah cukup daro kiai ini pada dia. Saya ngalak di sakia. Maka kata pak ulama karena di Quran hadis lo dan beden ulama aja. Cukup. Dek nikah nih sampai ilmu pancen dengan gedeng mangkin nikah. Mangkin bi gulai pataber. Wahai jemaah satu akhir, mungkin gula lok ngangkui takran lok macam-macam, tembengan situng, akurat soheh asli dari Allahnya mana tembengan tauhid situng, mungkin macam-macam senoro kiai riyah kuning, norok kiai riyah merah. Malah senorok terekat kadang kunci tak oleh ngaji ke orang lain kau tu terekat dia tau serojak butuh dari rumah loh seyutus dari Allah aja kiain apa Nabi saya maksumnya siapa saya nyama maksum gua mau nyama Nabi a'radul basyariyah andi sepat monosa salah ben lopah adalah saya pada manos Nabi ampo salah ampo lop biasa keng bila salah wahyu toron mah ben bila lopah dalam masalah agama wahyu toron mah maka Nabi dipastikan dalam konteks agama selalu benar pasti ben mon kiai lu bodoh kiai saya salam bireng bini bodoh kiai seksual jimat aduh orang kan kadang nih kesek toro Nabi ngumpeng man Allah kota mimatan fakot asroka saya gentongan jimatnya syirik Nabi sadabu benih cangreng pakong noro asapa situng tembangan tauhid la ilaha aduh tidak remah aja kena
Ada pertanyaan nih kak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kak pertanyaan Agama TV nih kak. Ini kitab. Apa tujuan kita beragama? Tojuna panjenengan agama ini kenapa? Mas teh tojuna terus selamat nyari di dong Allah masuk surga Jawa di neraka tadi. Lemon terus ini kesampean dek remah pertanyaan saya nomor 2. Dengan apa kita perjuangkan tujuan itu? Kau tuh dek remah sampean. Mau nyari surga takut ke neraka. Kau tuh dek remah. Maka jawaban Eka dengan mencari keridhaan penguasa akhirat. Sekuasa akhirat siapa? Kiai, Nabi, Bani Allah, Malik Yaumiddin, penguasa hari akhirat. Ni kala tarik ki bi orang. Ceng kadang-kadang jangki buruneka. Nabi lambat sana ki coba nih. Jadi setiap pendakwa kadang kaula nikah. Teladan kita kan Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulullah. Teladan kita Rasulullah Mekah. Beda orang saya ngocak sani kepole, apa ngiding sampean. Lambe iki kan aman-aman, korak-koran. Ki ada wada nikah. Sedeng mangken beda Wahabi, dadak Wahabi dah sajak lebur bela. Orang pun tuh bersenoro, ampun orang mangkena cekcok, konflik. Saya rasa macam belah, mon banikin to, ceng lambe aman akor, bener? Allahumma sholli ala Muhammad. Engki kentok selo Pak Habib. Coba pikir sampean. I Mekah ni kelambe aman, pada syirik kafi, aman, ceng pada syirik. Malah Rasulullah ni kah ekoca al-amin ki bani Islam al-amin orang saya kena yang percaya ni ijung sanjung bi orang Mekah lo persa gendek saja Muhammad begitu ada wa tauhid remah pecah napa lo pecah saya mecah nabi napa orang kisah repot kan saya mecah artena orang jahiliyah keluar dari wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Akumpul nang wahyuna Allah mulai dari Nabi Isa. Idina aki. Panjenengan imadura saya lahir buan tahun lah kalau ada ni ke Islam dah iya. Islam dah remah. Ya kau tu mon reng mate petoen. Mon tamone kau tu bade lampuna. Mon reng anji kau tu bak sabe. Mon maca Fatihah kau tu bade kos ngokos. Aduh Masya Allah lambe de yetok akor kapi bid'ah syirik lambe biasa eng lo tahu mangke ni ke beli ipa beli dari Nabi ipa beli de asli sendiri na Rasulullah ma beli si asli dari Nabi Isa pai kocak macam belah berarti Nabi ngerangkol pole ayo kana masuk agama nah itu salah lo ka selamat dengan akhirat menurut dia ambil lihat ukuran diri Allah dateng dak ni kemake gula dak nikah cok saking gula nikah ya cang kiai pakong berarti gula ngawur ipa beli coba tapi mentero selamat tu kau tu oleh ridho Allah de remah carana oleh ridho Allah ni kene nomor 3 bagaimana caranya? Ialah mengikuti kehendak Allah. Allah di Arab toro je. Kelak kali ke bela ya ada. Bila fardhu ikalakoh Allah ridha. Bila fardhu itambah sunat Allah cinta. Cak le dia. Keng lambe ada lo iko bela je. Ada. Sajan beda pengajian beda mantai dah aduh. Tutup kamar pakai lampu pak gelek api ada ilmu bener kalau lo nyinggung kiai le jangan nyinggung ilmu Islam beneding kiai beneding Rasulullah kedua Allah saya datang di Allah pada pak je apa kehendak Allah nomor 4 apa kehendak Allah
ternyata telah dituangkan dalam syariat berupa perintah, larangan, janji dan ancaman. Nikah kehendak Allah nikah. Setiap perintah ada janji, setiap larangan diikuti dengan ancaman. Perintah kalau dibalik menjadilah larangan. Larangan bila dibalik jadi ilarang lo apa jeng. Perintah apa jeng berarti ilarang lo apa jeng. Nikah. Jadi artinya kau le panjenengan soro norok nabi. Lo norok nabi berarti ilarang. Sampean nggak boleh soro sera, norok sera. Ku tahu yang lebih lambung lah. Tetapi menida jetro amalan sesae, kareng suana sae, ke masyarakat sae, kunceng pengajian. Ini kenyamanan sodako, jeriyah, sebab tadi ilmu. Kemas dengan akholok apa? Akholek kekemasan lah, jok tong bitong, petongaren. Ada nih, kena saya bingung nih, makin malaikat bingung. Di mana petongaren? Ada daftar ah. Petongaren. Bodoh saya cerita nih kak. Tapi benih dari Nabi, kocak ngorengnya kuburan, teman beda orang santri ngocak kakula senika. Cepon, orang kinto, cang imam, lah imam nih. Cang imam, seuji, seeksa, integrasi, di dalam kuburan selama petonga, mare petonga kan istirahat. Seakan-akan senekele nyaman kan. Bikula tanya aki lah Rasulullah semangkat kuburan kona Pak Rasulullah ambu minta dua papa ikrak tadi dua sabak kuburan dia ada pola cang Rasul monki becaria maca istighfar maca tasbih meringankan seksana orang ria seksa polana kelakon mana kami ampo tek natek lagu. Nomor 2 ring bini ampo tu ngatuan nikah. Lah, mun kuburan kau aja rempa are laan, mikir seksa. Palo jawab. Cengkeng penemu nikah. Mun pah petong are istirahat. Lumayan. Pas pole sampian pole kadang-kadang entar ke kuburan ki minta tua, ampo minta tua, kapuju geger. Orang mati nih kakalampi lo bisa fungkos, mandi lo bisa pandiin, ajaran lo bisa yosong, ibendem, pas tua, ki odi kamah. Maka ring tua meneser ke ring tua, ki odi nih, ayo ba, sapere ba, wak di apa pakong abangon, ayo jual situng. Pola minoro hedo bagus anak dede kesolehannya mana sebini soleha dek nih kan nih ayo kabeli teh la masjid beni ke tuan nih kan pula ke ngabole dek nih kan dek iya je ki odi dung mata pah rajo aki kamma aja ya celo noro cara nabi pola nanapa acara kematian nih kak iya turbi nabi cara ziarah kubur ya turbi nabi lah cok model lain lo kere terima beda perintah larangan dari ya keng cuma ini ke orang kampung lo ngaji perintah larangan sedari al mun pengajian di kampung biasa na amar ma'ruf sesai to pokoknya saya ada narkoba lo singgung takut korupsi kelebun lo singgung lo salah sedok malam pas ngonceng reng soki pagi kiai masuk surga dapat ke surga nak boleh apa kulo lo pantas anapa pola nambah saya mau ngirim ke pondok sesoki pas soki mangkat kade cetak ke cek gampang gampang kalau nabi dak potrana salini an mali ya Fatimah tuh kedinga kini kan ya Fatimah tuh binta Muhammad salini min mali ayo meminta tangtunya lah kari engkau bapak engkau abana la uni angki minallahi syai'a paki nang ajun Allah kalau bisa bela nih
Siti Fatimah, kalau bisa bela baki. Pacek gempeng ya. Lagu ongguan sesoki. Lo nangkin apa? Jeng malam makin amolatan pokok amolatan cinta ke Nabi. Solat lo parlo. Subhanallah. Pembodohan ongku luar biasa. Cengkau magule ke tibi dak nekat tok sereng-cereng nih kan. Cinta ke Nabi pada negela cinta ke reng tuan nah. Tapi dengan kholan ada rumah. Kadang-kadang sedang mati asal lo baca Quran, baca Quran ngeracak. Untuk apa dia? Cereng ida matal insan ingkotoah. Bila manosa mati pege ki odik soro ngaji ba. Pan mati orang sing ngaji. Kencere begitu dari dim aja. Wala tazru waziratun wizra ukhra. Tu sana orang lo bisa ayo perkara yang lain kenceran dah ia kecuali amalan selaba dalillah haji umrah apa mana korban ni kebed pasah sama ki hela pasah ni kebed dalillah yo perkara yang lain bed mun ngaji yo perkara yang lain kayaknya mana pasrah meleh. Idim jia perintah larang Allah jia badai dalam wahyu na Allah apa Quran hadis terus ulah narang nikah ceng orang nikah boleh nih aswaja asli warisan Jawa. Ini aswaja ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ini nang hadis ada. Nikah suatu istilah sebi ulama isimpul lagi dari hadis. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikah nih hadisnya. Lo ibu cabi kulek yang mare takutnya ku agak bayan. Rasulullah ibak to nerangake umatnya pecah-pecah cuma situng seselamat mulai dari ini kaum Yahudi ya kan kaum Yahudi pecah Bani Israel pecah tetapi petomolo dua ya tang umat pecah petomolo petomolo setuju masuk neraka kecuali sesitung. Ketika acaan sahabat pas Rasulullah sesitung seselamat eka. Ini. Ma ana alaihi wa ashabi. Ajawab nih ke Nabi. Ma ana alaihi wa ashabi. Syariat seetoro sengko etoro sahabat. Kemudian orang Yahudi pecah tetapi petong tung. Sesitung masuk surga, sepetong polo ke neraka. Pada nih kan. Orang Kristen pecah, Nasoro petong polo dua. Sesitung ke surga, titung to. Sepetong polo dua, sepetong polo tung neraka. Petong polo tung neraka, sesitung ke surga. Orang Kristen pecah tetapi petong polo dua petong polo tung kanara sesitung ke surga. Nega. Walataf tarikon na ummati ala salasin wasatin berko. Mas tepaki pecah ongku tang umat Muhammad tetapi petong polo telok sesitung ke surga. Sepetong polo dua neraka. Ketika tanya aki Nabi saya rasa selamat neka al jamaah. Neka al jamaah. Seselamat je jamaah. Neka artinya nih. Tetapi Nabi kadang-kadang jawab ma'an alaihi wasabi, kadang-kadang jawab jamaah. Terus
Aneh. Kalimat ma'ana alaihi washabi artinya syariat Allah yang diikuti aku dan sahabat-sahabatku. Ini kesehnya mah ahlu sunnah orang sing ngamalaki syariat seasli. Sampean syariat keng lo asli lah pakai campuran. Eko ca oplosan afojeng. Allahu Akbar. Sampean Rasulullah mulai dari takbir ya akhir salam sampean usolli fardol lelot asli. Aruku sampean saya baca subhan rabbil adimi Rasulullah. Mun sampean badawa bihamdina lalu lo asli jaga sampean. Imam sami Allahu liman hamidah sampean ngucap sami Allahu lalu asli boleh. Bi Nabi dia remah Rabbana walakal ham. Mak mau melok ning ngucap pada bi imam, mon imam sami Allahu liman sampean Rabbana walakal ham atau Rabbana lakal ham. Lo asli. Keng lo bitong sapeurang lo asli kafi. Ada nikah. Berarti sampean nikah bani ahlusun. Bani ahlusun keng ahli sunnat. Nomor 2 apa koca nikah? Al-jamaah apa? Ialah satu kelompok, satu kumpulan yang beragama dengan kemurnian syariat. Beda situng kelompok, sakelompok. JNU Muhammadiyah murni agama kemurnian syariat beda. Ada ki zaman lamba, zaman sahabat beda. Maka jamaah seekar baki jamaah sahabat. Ahlu sunnah wal jamaah sahabat nih. Beda nih kan. Apa maksud beragama dengan kemurnian wahyu? Ialah dalil wahyu berkatalog rasul. Berdalil wahyu ada. Berdalil wahyu berkatalog rasul. Ngerti katalog kan? Mau melecet. Mulai kain melecet, kemana katalog ke dibuka, kadenger ya. Tapi dalil wahyu, mencontoh amalan ibadah Rasulullah sallallahu. Dah, menreng awam, menlok taklid dah menreng awam, lah oleh. Keliru sampean mi tadi reng awam, teng suruh ngaji. Artinya senikah sampean ring awam tak oleh taklid kok ada dalil taklid dek kiai kinto dalil sampean nikah lo oleh muncul gula nabi oleh taklid lo oleh tadi sampean ngedi pengajian di kampung kedi ngakipi madopa apa kasang roh mon madopa senikah gendek Kanca setuju. Nikah almarhum Syadiqal Umur nikah. Muni tahlilin sampai petongare. Seesapora keluargana. Semate pas tahlil. Bededak nikah. Dah mendek nikah pendapat dek nikah. Senyapora nikah sera. Kimma dalil saya dari Allah. Mon ada berarti kang saben kedustaan kepada Allah dibuat mendustai manus. Di kampung dak di kesampean bawa benih ya gua. Makan banyak orang jan ngaji jan butuh, terus butuh tok. Jan goblok, jan kelero. Kayaknya mana tadi orang selalu apa jan tenang. Pagi lah ramya tahlil, marah banyak orang yang murda jikinton ini kocak men siap-siap long pese kang kuwi sing mati deki marelame jahili montro dadi amal ki odi ki sehat sabe i madrasah memondok anak niki lho coba bagi ke kiai nah takut kiai kule nah ku keng teroneka sadaka aki
koreng melarat. Ya de para sampean abu luncuh. Engkau tero mabuka orang kampung sae. Gitu nanten pan mati pak keng dek nikah. Nikah lambe niyah kuat. Lo nerembah kareng mati. Nikah lambe senikah. Pagi menengkok mati engkau awasiat. Saya nggakเลยdina parami saya nangis. Lambe senikah. Jadi ifajar bi keluarga dah. Mun saya nangis apuk tapuk larangan. Supaya kenal bi orang jok semati orang butuh. Eka butuh orang hebat. Nangis. Dek nikah zaman ilarang. Ono mati wae parami ya. Lah manhaj ahlu sunnah wal jamaah ini tadi ke manhaj ahlu sunnah berlangsung selama 3 generasi awal umat ini. Tadi ahlu sunnah wal jamaah orang kelompok semurni ngamalaki syariat Allah ini sampai kurang lebih 3 kurun 300 tahun lah. Ini berdasarkan hadis Nabi ini khairukum qarni summal ladina yalunahum summalladini lahum. Sangkuna kento lampaui pada seringi pada pak. Nika sahabat tabiin. Mari aja dek remah. Nih kele cang Nabi ini. Pagi ria beda kaum khianat. Lo bisa percaya nih. Tadi sakse kilo epentai tadi sakse lo tadi sakse kade. Mon another lo etakkan nih. Cuma tabung jera aja. Seling. Wayat huri pihu siman. Polempo. Pagi lah menyaring polempo. Kan lambang dari rakus nih kan. Ya gula yang madepak le. Nih kan. Hadis Bukhari le. Lampu ada remakan tanah. Mona pasa. Tadi pagi sebaliknya dari sahabat. Terus. Ya beda orang lakar yang lo lum koros lain mulai. Beda lakar la toronan lempo lo lum koros. Maka yang bini tolo adiet pagering. Lakar yang lo ano. Orang bini ini gampang. Semua bi palapa bila lempo. Dan jual rojak lempo. Jangan jual rojak lah lempo. Semua bi lempo. Omkoen. Lah kadang gula nih kah? Keng lakar la perawa ke koros. Nggak kena banyak. Thank you. Lo kara-kala sampian. Pengikut ahlu sunnah wal jamaah kan lah ini berarti siratal mustaqim ki puro nikah. Tapi ahlu sunnah wal jamaah bukan golongan, bukan aliran, bukan partai, melainkan manhaj kuah cara beragama, yaitu berdalil wahyu, berkatalog rasul. Contohnya rasul dalil wahyu nikah makin eka bani kelompok lah ada saya kelompok Nabi lah tabu kok dak budire lah ada saya bisa percaya nih ada. Maka nih saya kocak nih lah wa anna hada sirati mustaqima fattabi'u saungkunaria agama Islam syariat sirati jalan dari sengkok ya fattabi'u toro aja situng wala tatabi'us subul jok norok jalan-jalan sebanyak saya berpatabarorin benih. Pengikut ahlu sunnah wal jamaah selalu ada dalam umat sampai kiamat mode. Orang si agama norok saya selamat ada di wahyu saalam benih matur le saalam beduto. Keng mature nggak ada ki, makai beda keng lep terselap pola. Nabi ada bu bedetok sampai kiamat ya.
orang sedia dia. Melana sampai ada buah kibi ulama Mekah dia lo pernah telat agama tauhid. Karena bentahun orang ke Mekah lambe. Hajian lo kalau mulai lambe. Tapi Mekah lo atas telat orang bertauhid. Termasuk Waraqah bin Naufal, saya Rasulullah pertama nerima wahyu kan kenikah. Saya minta pendapat. Nah, maka orang yang selalu bertauhid di Mekah bisa masuk neraka. Arapa? Pola no pernah telat agama tauhid. Nika la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'alal haqqi. Terus satu kelompok dari umat kaulah menang di atas kebenaran. Menang di atas kebenaran. La yaduruhum man yahduluhum. Tidak membahayakan mereka. Artinya orang-orang yang bertentangan dengan mereka tidak mengganggu hatta ya'ti amrullah sehingga kiamat datang bedetok. Neka untung. Kula estona keng abe terbatas. Abe katika ento ngajak norok ke ento. Pola Nabi cak ada nikah make kula pesimis. Cemas, putus asa. Keng bi Nabi bedetok dia. Situng kelompok, situng bagian dari petong polo 2 sampai kiamat bedetok. Makanya ejenciin siapa bergabung ke dalam manhaj anbiya ini kayaknya mana manhaj beragama para nabi. Siapa orang norok dia, saya kelak dikumpulkan dengan mereka. Nikah dalilah. Wa may yuti'illaha war rasulah fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-sholihin. Lo terus. Nikah nih. Dalil dari Allah, norok Rasul, taat ke Allah ko norok wahyu, taat ke Rasul. Orang jipaki ipapolong di Allah, kalaban para nabi senerema nikmat dari Allah, orang mati syahid, orang soleh. Nah ini kan. Kengcomane kele. Nih, hanya saja ada predator umat beragama. Arti predator, enggak kasar. Predator kuah sesak ngerosak nih. Predator aja moseng. Nih le. Sing ngerosak umat ibu, decak nabi le. Nih kan nih. Situng mari pada pagi ni kah du'atun ala abu jahannam, orang-orang penceramah sengajak de labeng neraka jahannam. Man ajabahum ilaiha qadafuhu fiha. Pas orang ajawab aja ke dia daire tukang dakwah ni kan penceramah lah. Tongkula gila saya ngajak mulai kar cinta ke Nabi bentahun amoloten sedok ni kan ini ngajak ke neraka jahannam. Sema raja Islam ni kan bid'ah hasanah ni kan ngajak neraka jahannam. Cereng Nabi sing ngocak kullu bid'atin dolalah, pah beda bid'ah hasanah. Tak nentang Nabi nih, derem nih. Tapi akhir umat sebid aja ada ceng hasanah kafi. Bid'ah sesat tapi hasanah. Sesat tapi saya tapi sesat, tak lucu nih kan. Kengko tu beda aki kula lo nerang aki ni bid'ah. Kengko tu beda aki amalan bid'ah dengan dolalah beda. Jadi aki
Tidak semua amalan bid'ah ketika diamalkan menjadi dolalah. Ini kak penting nih kak. Tidak semua amalan bid'ah yang di masa Nabi tidak ada lalu diamalkan secara otomatis jadi dolalah. Tidak. Tapi dolalah bila baik ibadah. Ngerti? Banyak ngertilan. Akholan, amalan apa? Amalan bid'ah. Molotan, amalan bid'ah. Kama niat orang saya berdoa akidah remaja. Bila saya berdoa niat ke metode dakwah, ini nak lo lembaga pengajian, lo bisa ada uang kok. Ibu doa kini di nak molotan. Keng kebe kemasan fe. Tapi rencana nangkok kebe pengajian nerang akineria. Insyaallah, tapi yang bersangkutan selamat dari dola. Keng cuma kau orang lain pada bi ngacek. Pada naik kan mereka kehilangan anak-anak lagu dah. Bodoh orang yang sengaja aki. Nabi lo pernah wirid dengan tasbih. Maka nunggu tasbih dia syirik. Bid'ah. Tidak benar. Nabi menentukan setiap mare sholat maca tasbih bitong rempah. Telo-polo. Nika masjid nika syariat nika. Tahmid petong polo telo-polo. Telo. Takbir telo-polo telo. Metong bi kriki kok kalau petok mengangguri yang kok pas. Jadi ini kebaik metode duniawi bukan agama, tidak apa-apa. Pada bi nikah ngerti? Jadi holan kebaik metode. Ini nak beda walau lembeda acara molot contoh beda aki. Mungkin sekedar jelas aki tentang molot. Gula kadang tanya aki orang, panjenengan yonjeng moloten. Mepah abid aki molot, justru nikah, mungkin lo hadir, bilen orang aki moloten. Tapi dengan hadir jelas aki, cak bid aja. Terserah mau lama rema depak, orang yang kalako, cak agama benih keduan. Nikah urusan akhirat, orang yang seterus selamat, ayo taat ke Allah. Lo yonjeng boleh, lo apa? Kata lo yonjeng, bu tabuan mana? Nomor 2, inna ma'afu ala umati alimatal modil lah ni kan ni. Jadi Nabi lah aja ada engkau saya kata kok bagi imam-imam agama, kiai-kiai, ulama-ulama, guru-guru. Tapi menyesatkan banyak kelero. Nikah hadis lancang sangkuna ni. Nikah dah hadis atas Imam Mudilin ni kan. Nabi cerita. Tarik penting hadis ni kan ni. Inna Allah jawazil ardah. Sangkuna Allah panika apa ni? Mengumpulkan apa? Memperkecil bumi seakan-akan senikala. HP ini kan setel dulu kan, YouTube mana setel kan bisa gunung masuk kan, ada kan ini. Bumi bi Allah pernah pakai ini kan Rasulullah, ini kan? Pakai ini. Paru itu masariku marabia sampai ngetela bunte marah bumi ketela bingkok bun barang ngetela. Wa inna mulka ummati saya belum ma'zuali biha penha. Saungkuna pagi kekuasaan umat Islam bakal mencapai barat dan timur. Nabi lamba kilo kebesan ni kan. Tahu ada ni. Pas wa utitu kanzaini. Engkau ibri apa nyaman lagi? Kekayaan, 2 macam kekayaan. Semira, sepote, emas dan perak. Nabi lay janjiin pagi umat pasoki ya. Angken ni soki ni apa soki sampian paling keng ate nama larat soki lamba ada kendaraan kak kanto soki dijaki soki pagi lo terima sedekah
Nah elai janji maka gunung yang mangken. Lah ini kebelah song kuda. Freeport, ku ngerti Freeport ki. Itu timur ini. Ini kan yang area Papua. Ini kan buat tambang. Yang kok di Amerika. Tak kok langsung soki ring kita ngara. Tapi kiamat itu mari lambat. Yang kok ke Amerika. Neka. Kaulah minta ke Allah untuk umat kaulah pertama nih. Allah yuhlikuha bisanatin biamatin. Bi Nabi minta ke Allah umat Muhammad lo iberi paceklik laib nimur panjang lo iberi. Nomor 2, wala yusatul alaihim aduan min siwa ampusihim. Orang Islam torai, ini kebeni maturat tok sedunia. Orang Islam lo kira ikuasai orang kafir. Sampai akhirnya bisa caplok lo bisa. Israel derema sampai makin lo bisa pelenyap. Maksudnya di bumi hanguskan lo bisa. Ini kejencina Allah. Malah nang hadis ada bu. Ini qadaitu idza qadaitu qadaan la yuraddu. Engkau melemutusake lo bisa tolak oleh. Pas Nabi minta teti hadis nikah lanceng sampai akhirnya cuma nikah di Allah tak itu roti Nabi nikah nih. Orang Islam lo bisa ikuasai orang kafir sampai hebat ada. Tapi Nabi minta orang Islam terlalu atau kepada Islam ini kebi Allah tolak. Nah, tengah. Jadi orang Islam musona pada Islam ini kebelah lah karena Allah yuji nih kan. Gula ngocak ilah pondok. Lo masuk akal kan? Orang santre pemusuh pada santrena bisa apa lo bisa? Lo kira gelem. Sampean lo kira gelem musuh pada santrena. Ceng pada ngaji, pada jeng fejeng, tapi lebat umpan Wahabi, amoso apa lo onso? Oso. Pada Islam pada santrena, pada fejeng, pada ngaji. Sebajingan bebas, senarkoba ke Madura silahkan aman. Santre, patokar pada santre. Nek kebenikin totok lakar seluruh. Makin menikku sampai di Jakarta ada rumah. Perang pada Islam. Saya paten jo siapa? Islam. Saya maten Islam. Nika saya enggak Tuhan Nabi lo ibaki lakar lo yan bi Allah nih. Lo ya modi nih. Hatta yakuna ba'duhum yasbi ba'dan. Sehingga sebagian dari umat Muhammad menawan, menyekap sebagian. Aja lakar musuh boleh saya paling ketakok innama akhafu ala umati ala imatal mudillin. Mun ring kafir lo karang ngerosak. Pingkok saya ketakok kiai-kiai saya nyesataki dia. Merengges kan. Maka cok fanatik ke kiai. Mon fanatik kawa wahyu. Tore sampean mentroon yang ini. 2 nika orang sing ngajak masuk neraka jahanam, 2 imam-imam agama yang menyesatkan. Sampean rasa agi mangken nika. Jadi kenyataan mungkin. Olehnya imam-imam sing ngajak ke neraka, imam-imam yang menyesatkan hasil akademik nikah nih. Larangan Nabi dan sikap umatnya. Nabi larang tapi umat tidak remah. Teku nikah. Hadis pertama. Naha Rasulullah ayujassasal qabru. Rasulullah ngalarang kuburan jauh tembok. Ayo. Umat tidak remah.
Karena bedeki aena. Kula sering ngucap bila tembok bisa ngicoh da orang sejarah asalah surah tua akibi Allah paminta tua. Selok tati pujuk. Apa pujuk juga songkuna apa pujuknya? Kui temu cok lamba orang atarakat orang apa? Orang ngarek mate pa eko buraki dengan seleret patati Sayyid Abdurrahman. Ada orang Madura luar biasa. Orang sira kopur sero entare tua aki engak kamate dua nih kata juna nih. Tua aki ngak ke engak engkok mate kia polame teti jina nafso neka. Le mau ngatela megah burung tua akina lo pantas itu akhirnya. Orang semoga Allah iku orang mon materi ya. Lalu andi masalah soal tanggungan ada. Mungkin odi andi anak, andi kewajiban. Memate fokus ke Allah to. Seakan-akan orang nikah yujibi Allah tanpa setat, tanpa finish. Setiap ujian setat finish. Nak kana mungkin kene nikah. Omar petok belu bajang ikencer napa punten. Lo ikencer ngicok dosa napa punten. Lo dosa. Tadi kenceran ki ada, dosa ki ada arapa kilo masuk tat rufi al kolam ansalasin nika. Telo orang kilo depak akal elang. Bila masuk setat kotu. Deki finish ida matal insan ingkoto amaluhu peke finish. Lo menadok finish orang ibadah ke Allah berapa miliar tahun. Ada masuk neraka atau pada disabai. Lo rumah orangnya. Dak nikah nih. Oh lain nih kuah lain. Mon ulama lain, lebah lain. Sama lainnya siapa? Wong Nabi kadang gelak ruah. Mon ulama lain nih gua. Ulama lain lakar kutu tembok mare pita. Luar biasa. Eka nomor 2. Kilo ki. Tojuk ya tas kuburan lo oleh. Tojuk ni kesekar pakin. Imai segi di atas lo oleh kata tojuk. Wa yubna alaihi lo oleh bangun. Malah kula sampai heran. Mon di gunung bangunan tade. Soalnya jauh dari duatun kele imah mudillin. Sebanyak santrena banyak kiai na me paham beda. Bangunan kuburan ini. Ayo. Bi Nabi larang. Tahu setia. Oh, kisah nikah. Dua rumah orang selok ngaji nikah. Nomor 3. Siti Aisyah ibakto Nabi sake pah wafat nikah. Berarti terakhir nikah. La'anallahu al-yahuda wan nasara. Allah ngalaknat la beri rahmat da Yahudi Nasara ittakhadu kubur anbiya'ihim masjidan. Arapa mi laknat Yahudi polan kuburan Nabi nah ikebai tempat ibadah. Masjid ku tempat ibadah. Sandi masjid orang Islam. Saya kocak ibadah mah doh adikir maca Quran asolat lo oleh kuburan. Makin dek rumah malah emak pasemak. Aduh, ya aku lagi yang madepak deh. Saya nggak beni ajaran pakong nih kan. Nabi. Nika sampai Siti Aisyah adabu laula dekah la abrozu kobrahu. Cek saking ngelok takoi kebai masjid kuburan Nabi pak keluar. Dek beke.
Kenta ko bioreng bangun masjid burung. Situ nomor 2 lakar beda ng hadis maku bidwa nabiyin illa yukbadu illa yudfanu haisu yukbadu. Setiap nabi menwafat lo oleh kofuraki kecuali tempat atinggal. Lo oleh alle. Saking beri nabi pindah bisa. Kan ni kekay alasan bi orang yang Madinah ilmu masjid. Benis, ini keteti boleh mola lamba. Masjid kau tu raja, sementara kuburan ini luar. Tapi masjid kau tujuan beraja lo duso. Akhirnya kesimpulan ulama paker ifai. Mau nekin tok beda masjid, ibu di beda kuburan, cepon sebagian ijtihad ulama. Idin nak kau tu beda kelengan, arti kelengan. Beluran, pesa. Areal kuburan dengan areal masjid beda. Kayak mereka nikah. Mun langsung masjid pah kuburan, la tusallu alaiha. Tau lihat solat adab ke kuburan, takut ikening nikah. Nikah ijtihad. Nikah lah. Kengkok takut kuburan Nabi ke bayi masjid. Senomor telok. Jadi aki senomor telok. Inna min syirarin nas man tudrikuhu sa'ah wa hum ahya. Aduh, makin ki jauh kiamat. Orang ki banyak saya yang detanten adalah mulai katon. Saong kuna paling coba monosa orang senyapok kiamat ki odi. Artena kiamat ni kapaki de ceng de bercuba ngonos cepon naudzubillah kula mantar lacaknya apa paki orang azina epong kampung sepaling saya ibak to kento aduh kana celu dalu rapa ngaleng leka sero ngaleng ni kepaling saya na orang cepon saking during biasa mungkin kan mulai patau akhirnya kan bisa taber kan pikiran. Teti paki orang azina yang pun ya kena celu dalu rak ngaleng kemudian aja deh. Sedekah. Lah kocengan. Mungkin kan mulai kerbuyan mungkin kan. Mulai. Teti orang senyapok kiamat di odi paling coba monos saja. Nomor 2 sepaling coba monosa mayat takhidul kubur masjid. Orang sekuburan kayak tempat ibadah. Maca Quran jeriyah, adikir jeriyah, asolat jeriyah. Kuburan. Ini je gunung bedi teretan. Yang mereka jelaskan banyak orang di gunung. Ini je gunung bedi. Malah ikerep. Kuburan ikerep apa yang jeriyah, ada nih jeriyah. Subhanallah. Paling coba monos saja. Cek itu buida iya. Keng ni kalau pada pak ceng kelak cokop kita pato. Monekin to lamba sulam sapina la cokop korle yabi. Teti lo kenal ni kalau kenal. Nikah alhamdulillah. Cek saking aku le tak langalai cang pikiran. Saya rasa mada pada nikah. Engki, lo depak ni kalau depak ni. Ialah kan ada iya, mulai kini ada iya je. Malah, aduh, saya cuma salam laki bini ni luar biasa. Kulo neng koncengan di situ kiai. Pas tuan rumah nasa nekan, pak bedek dinda tuan rumah ada. Kento kiai tuan rumah nabi ini. Engki ko. Terus salam langsung jepon. Terus aku tanah kiai. Bikula dok kiai na ikabolo. Tak kengeng kento. Kiai jawab, kiai na jawab. Punten jepon guru kaula lah. Dalila guru. Jepon guru kaula pokok lampen nih. Naku sorban salam. Tabang boleh bikula. Mon pas umat tahu. Akhir apa? Tat ustad oro kapi ongki tadi. Papa dulu asalam. Coba bini ni kan.
terus assalam langsung iku. Ning kula niki. Makin aku sorban men kula salam pada niki be kula. Luar biasa. Ini kan biasa ampunan, dek ni kan biasa. Cereng lain, men ulama lain ni ko. Kelak orang wali ni kan, Imam Syafi'i kan kita Imam Syafi'i tadi. Idza ra'aitumur rajula yamsu 'alal hawa yamsu 'alal ma wa yatiru fil hawa la taqtarru. Mon sampean ngatela orang bisa jalan di atas aing ngabur udara cek tertipu hatta turadu kitab Allah wa sunnat Rasul sehingga bi sampean okor bi Quran bi hadis Imam Syafi'i. Mon sampean nama orang jalan di atas aing mereka maturkan lebur sebat sedek ni kene kan cengko cang barak bojong ngasar kana kilo avojong pangalak krocok pak ke Mekah. Aduh dai aja cek senang orang matura. Allah banyak orang macam-macam. 5 wali kula bisa 5 wali jak saking 5 wali pese tabur bengko yang deki banyak sih dateng. Aduh mon bengala bengkang wali paling anu aja, wali sape. Mana bengkang wali? Okor aja melanggar syariat abengkang ja okor di syariat Quran ben hadis cang Imam Syafi'i. Make ngaber. Beniji ya wali kelak jo. Fardhu ikelako, sunat ikelako, tako ke Allah. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Siapa dia? Walina Allah lo takut lo susah. Siapa dia? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Orang-orang iman si takut ke Allah, takut ke dosa. Matura makin banyak anu ompongnya palanceng. Wah jual lo medas. Ada iin aja. Malah lo medas lah. Sarope bireng bini haram dia. Man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum berarti bini. Ilarang. Matur cek gampang bila bacaan tok wali, lah bacaan. Kula ambu saya bacaan, takok wali. Lambu bacaan wae kula. Cengkeng nyaman polen seikin to. Bi orang ka mana bacaan, oh lo kesokan menano jua bacaan tok wali. Wali mana aja paling coba monos saja. Ini kah senomor 5 atuan Nabi ya Allah la taj'al qabri wasanan yu'bad ya Allah kuburan kau le sampai dadi berhala saya sampai lo masuk akal kan kuburan kau le sampai dadi pangeran saya sampai lo kira kan tapi mon sampian matoro nasib kapuju ampel. Apa lo pangeran? Raja otang sampian tero nyerah otang ntar kapuju seleret. Apa lo matoro nasib? Apa benih pangeran jua? Dek nikah saya kocak sempe ko dek nikah. Oh anu kana montar kapuju dua terima tuana. Sedema tua siapa? Allah. Kemana dalil Allah? Tak ada. Bila sampian ngobe nasib, kengai ngobe nasib, ipatoro dek situng lain Allah berarti apa ran? Siapa sih bisa ngobe nasib? Anu kana kocang praben dia sangkal, are kotu nyabe pese yano, icuno disa, lah nyabe terolok sangkal lah. Berarti pangeran ngobe nasib. Ntar kepaconten lapa haju marena neka terakhir la taj'alu buyutakum kuburo saya nggak mana cek ke kuburan sepe dari mana cek pas sepe solat ben maca Quran
Wala tajalu qaubi idan. Dadiake cang nabi nika kuburan kaula gaya telasen. Coba nih. Kuburan kaula gaya telasen napa? Karepe napa nika? Telasen bektona rutin. Pentahun akompol ijiya. Alam salam ijiya. Ibadah ijiya. Ngakan ijiya. Bedu kan? Nikah kaya telasen rutin bektona alam salam saya ka ingki tay lengki ibadah jiria ngakani jiria la tusaddur rihal illa ila salati masajid lole jeung aja kebaik ibadah nih kan maksudnya perjalanan saya teti ibadah pae toles nang nyampel apa nyamana wisata religi ade ya batur ku tahu religi ya yang ku pereki wisata niat ibadah loleh kecuali ke Mekah Madinah mau ke ngentar oleh sekocak tadi ibadah perjalanan aja cuma Mekah Madinah telok masjid Palestina nikah kuburan kaule je ke Baitul Lasan wasallu alayya asolat maca solawat sampean alayya fa inna solatakum tablu haitsu kuntum nih solat sampean bi malaikat pada pak ke kaula iki mbak saos bener nabi jemput solawat pong kampung bila maca solawat arona nabi datang lah ini kan ngajak syirik nih kan apa maca solawat ngarep mun maca selawat ngarep ke siapa sebab selawat je iba ngarep ke Allah je saking Allah lo merintah selawat lo tak kenceran arya nabi kayak iming-iming lo ikatela maca selawat ngarep ke nabi ngajak sirik selawat je pada pak kasengko bedingko ntar desa pagi sempat ke pakong mun setiap selawat iba nabi hadir maka Madinah lo ke peke lo sempat ke kanto lesoh nabi aduh para Allah nabi ini menosak arona situng aduh lesoh nekak kuli lesoh bismillah bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama engki Kak Dinto nyoon penjelasan epon mengenai lafad ilahi lastu lil firdausi ahla sebiasa emaus selastra epon ngelaksanaki salat Jumat Kak Dinto panapah amalan leres dari Rasulullah napa punten. Bismillahirrahmanirrahim. Nika sih jelas benih amalan dari Rasulullah. Tapi menurut riwayat Abu Nawas kan loco nika. Ban benirit wiritan nika. Sangkuna nika puisi lah. Puisi baca Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Pangeran kaula. Kaula lo pantas masuk surga. Wala aqwa ala najir jahimi. Kayak masuk neraka cuma lo kuat. Kan lucu nih kan. Mengkat lo langsung minta suara gede bay. Kau lo pantas ya pangeran kau lagi kayak dari kan ya. Kau lo pantas masuk suara firdaus. Kayak karena kalau kuat, bay dim macam tak kuat. Ada. Tempatnya dua, nah. Sandi tempat telo je Mu'tazilah manzilatun bainal masjidai manzilataini. Lo masuk surga, lo masuk neraka. Kota ashabul a'raf nang Quran. Ini kebeni cak bacaan beni. Puisi ke Allah pantas. Lo pantas. Wa umrina kisun fi kulli waqtin. Wadambi zaidun kaifang timali aja.
umur kau lah korang benar amal kau dosa kau lah tambah tok ada remes mekol lagi ya mekol aduh pendek ayo. Pertanyaan saya selanjutnya pun engki Kak Dinto, ada seseorang yang mewakafkan tanahnya kepada si A untuk dibuat musholla atau keperluan madrasah. Kemudian beberapa tahun berikutnya sekitar 30 tahun mendatang tanah itu diganti dengan uang atau dibeli ditukar dengan uang oleh si A dan dibuat rumah kemudian dijual kepada BPWS Suramadu. Apakah boleh Kak Dinto? Bismillahirrahmanirrahim. Nika mon se nguper orang sewakap ki oleh. Tapi mon se ngoper bani orang sewakap lo oleh hianat. Kengi burung aki berarti. Pokok orang aki ibadah. Sampai nak sholat ibadah laki kan bisa. Meliaki tempat lain. Mungkin dalam pertimbangan mon pakun idina ikabai musholla ramai geluh, lo kondusif, wa ikentena disa oleh. Pokok orang sawakap. Mon lamate nak foto na lo oleh. Hianat. Berarti kan to perlu meminta izin dari semua ahli waris epon. Oke, lambat saya nerima wakaf pasera. Nih kerunding gelu di masyarakat. Mungkin pertimbangan nih kan, ini nak terminal, musola lalu kondusif lo saya dina, ayo alai desa kan bisa. Tengi jual bisa wakaf kabeli selain kan bisa. Keng meni burung aki, bi orang lain tau ke kenging. Insyaallah senikah. Wallahu alam. Saya terakhir Kak Dinto pertanyaan. Saya dikaruniai ujian oleh Allah Subhanahu wa taala yang berupa sakit ini. Kemudian saya suwan atau menemui seorang kiai tertentu. Lalu kiai itu memberikan bacaan yang berupa ayat Al-Qur'an seperti membaca surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10 113, Al-Ikhlas 33. Lalu saya ikuti apa yang disuruh oleh kiai tadi. Apakah ikutnya saya membaca sesuai arahan kiai ini dalam meminta kesembuhan kepada Allah salah? Mohon dijelaskan kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Neka bener separoh, salah separoh. Bener ngarak broka dari Quran ni kekenging. Wa nunazzil a'udzubillahi minasyaitonir rajim kan. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Artinya Quran memang mengandung obat. Mana maknanya senika. Kan ki zaman sahabat pada sahabat senamfen lebat Al-Fatihah. Jadi bagian. Tapi sebagian ngarten syifaa'un bil qalbi. Tampena ate. Tapi walhasil ini firman Allah abroka. Bisa maca Quran nyari kesembuhan dari Allah, bisa nyari broka. Quran sepaling raja. Tapi cak bacaan ada nandingi Quran dari awal sampai akhir. Ya. Salana senanto akikia ini dasar apa? Ini kan ada. Sebab apa? Ibadah kita wajib tujuna ka Allah. Caranya wajib nara Rasulullah. Paten nih kan. Kaidah nih kan. Kalau ibadah wajib tujuna ka Allah, tak oleh ngarep ke lain Allah. Tak ada ke Allah. Caranya nara Rasulullah. Lagi buru menada dasar dari Rasulullah berarti taat ke orang, tapi niat ngalak barokah ke Allah. Makan bener separoh, salah separoh. Lah pada ini kasa, kalau teruan dia cak bacaan, Quran si hafal koma kulhu, baca kulhu sama mi kulhi, baca 40 tungki, naik kan? Kulhu lakar leras,
Setiap sahorob akan cer sepuluh surat Ikhlas. Bala berhitung sahabat asolat, bana solat baca kul huta. Bi Nabi hubbuka iyyaha yudhilukal jannah. Cinta na heda ka kulhu je bisa nyebabaki masuk surga. Kulhu. Tapi kalau etan toaki pak polotung dari kaula, taat ka kaula berarti ibadahna lo murni ka Allah. Mon ibadah harapan ke Allah, taatnya ke Allah. Mon taat ke Allah pada bi nara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabong saka dinto antar moga palarase tadi ilmu semanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.